Kemudian, makkedaka onna iyako sempajang, iyako ibadah, makkuye. Kegi-kegi tonroi matinulu, rajing, iyanaro tapannennungeng, Bu, Pak. Iya idi toli madduha e, adduhaki matteru. Nasaba iyatu tau madduha e suruga mato cappa'na. Iya idi moto e mattahajju, tapannennungenni tu tahajjutta. Iyanatu tapannennungeng. Namu patanrakami ko toli mattahajju moki wenni-wenni. Iyako peddo e tulle madduha e tahajju mi bawang, iya maneng rujuk tahajjutta tapannennungeng. Iyanatu nakkeda Nabitta amala napuji Puang Allah Taala iya mannennungeng e wa in qalla namo cedde'mi. Iya idi toli mangaji, ngaji toni ha matteru. Pokokna makkeda iya ulle moto e mattahajju ustaz, de toli mappuasa sunna e Senin Kamis e de, angaji tono ha. Iya tona tu aja musalaiwi. Engka mato cappa'na tu suruga. Semua ibadah yang diajarkan oleh Nabi, iya ko engka tajama salah siddinna, iya semma tokki makkacio okko Nabitta. Iya tadduhana makkacioni tokko Nabitta. Agana Nabitta accori mengikuti Nabi sholat duha. Iyako mattahajju'ni, taccorini Nabitta tu. Iyako massidekkani, taccorini Nabitta tu. Walaupun memang degaga tau mulle passukkui. Degaga tau makkeda mattahajju toi, madduha toi, mabbessa toi, degaga tau newa sisala, bo degaga. Iya. Engka tau rajin lao mabbere jama, degaga bali bolana newa sicocok. Rapa songkokna maloi bidakna magala mesa itanana tauwe. Iya, engka. Tapi de toga ko penra degaga. Iya. Hah? Iya. Iya, upasangi, kegi-kegi tonroi mannennungeng. Iya. Iya, ku iyaro malappa e atie, iya tonaro atitta tuli tajagai supaya aja namasussa. Jaji naro, apa suruga menamo tu cappa'na. Iya le mabbere jama, matinulu, loni mabbere jama. Iyami ko makkedaki, kega amala kaminang makessing, Ustaz? Iya amala e kaminang makessing, kega kaminang marejji tajama. Kega kaminang marejjing. Iya idi tau sekke e. Amala kaminang makessing mabessa. Iya. Pak iya mau bessa, napa aja masekke. Iya. Iya idi, dena mungkin amala kaminang makessing mabbere jama e, sholat berjamaah. Iya ko imangnge, nasaba jama-jamanna memang. Kega napabbere tau marejji mabbere jama, paggalungnge. Mattangangnge mappalari dompet. Natappa massalawa tai pappisaui na tau lao, itu berat itu. Tapi kalau dia mampu lakukan, itulah yang terbaik. Iya. Iya dipacai-cairengnge. Amala kaminang makessing. Jangan marah. Iya, iya metu bawa. Iyanatu ampai ko engka sahabat makkutana kada kega amala kaminang makessing, makkedai Nabitta salat pada waktunya. Apa nissa Nabitta makkeda mepi aja assara nasempajang loro ja tauwe. Jadi kan makkiro. Pole sisi de kega amala kaminang makessing, makkedai Nabitta, perbaiki akhlakmu kepada istrimu. Napa nissa Nabitta kada tuli napaterri je bainena iye. Jadi tasappani gara kega kaminang marejji tajama. Iyanaro taroba, itulah amal yang terbaik. Apa engka meto tu tau, Pak, ya, ku isuro mappuasa, pokokna najama maneng, puasa Senin Kamis najama, puasa putih najama, pokokna najama maneng. Tapi itu ku isuro massumba teppa soro. Dega, sisa gaga pangelorenna, naseng idi lagi de nagenna masya nang ke komi jaleng. Degere. Engka to tau ko sumbangan, de namette. Nasu, pokokna alai. Apa itu sumbangannya liman rupa. Sumbangeng kaminang mariawa, yalengngi te nappa inoko atau inoko inappa yaleng, pada-pada mu iyatu. De to nangka takori di. Karena temillau di melo sikolangi. Heh, kamu ale, mana kamu nama ko anak-anak pak balancana. Oh, aja. Engka tau millau sumbangan, he, iko si. Gitu. Iko moje wenni wita. He, ke. Maneng ka mana tau makko ade ka ngingina millau iya. Deje naseng, magala mokko je, deje mukasiasi, magala makkareso, makuttumo. Engka di mana, he? Dega gunana iya tu, karena fungsi sedekah itu dua. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang. Jaji itu fungsina sedekah dua mi, ipasisumpung ya silaturahmi, yang kedua ipariorennui padatta rupa tau. Na iya ko taleng inappa tanoko atau tanoko inappa taleng, pettu dua iya tu. Silaturahmi terputus, masussa toni pappeneddinna. Iya dega gunana. Ya se'na iyaro sedekah ria. Oh, melo yaceng. Amba upa. Ini site nasa sumbangaku he. He. Maregi makkeda karena Allah 500.000. Napa masih salio mangkalinga baru karena Allah. Mangkalinga missa gade. Iya itu. Tapi sedekah ria itu bisa dapat pahala. Tania pahala pasidekah, pahala menggembirakan orang. Narekko isidakkai tauwe na mario marennu yaleng agaga, engka appalatta. Appalatta tania appala passidakka, appalang mippario rennui umma'na Nabitta. Iyanatu ampai ko engka gaga yabbere makkeda agamae, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." De nasukku tu siddi teppa natai narekko sitongenna de nabberengngi makanja'e. Jaji ko engka gaga yabbereng aja ne majae. Mimmaui beppa nasa mawari-wari je, nanre motu ko yanu bawanni re. De nakkoa. Aja, iya tissengngi makkeda masala-sala je na tabbereng. Usahakangngi na makanja. Apa iya tu passidakkai pura yabbere ko makanjai, Pak, mancaji barakka iya tu. Iya tu ampai tomatoatta riolo mabela tu lasai nasaba magala silele ko engka gaga mannasu balei napatteka ko bali bolana. Anakna nasuro, "Bawai, Nak." Malunra tu nanre tauwe, Pak, purani nillau doang malaika. Mabela tokki pole lasae, nasaba purani nillau doang malaika, iyana riaseng anre mabbarakka. Iyopo makkokkoe de naniti lao ko bali bola, matteru mi tama gulukase. Melli bale tellu, dua tama gulukase, siddi nanasu, macella matanna ko gulukase de nassu. Mancaji esa okkoro de nassu, padahal engke bali bolana manre pecok ladang. Beppa makkoto, ko maneng mani gulukase. Naseng makanja yanre ko macekke, padahal monro mokoro nitiki wae de napassu. Padahal engke bali bolana de nanre beppa. Itu tanranna, Pak. Ya, ko meki mitai datunna tau sekke, nangka makkunrai dua gulukas okko bolana. Datunna tau sekke ya tu. De to gaga koe. Iya. Aja mota mangaku. Sakang ya bessaki. Kongka gaga supaya mabela pole lasae. Iyatu ampai makkeda tau panritae, iya kongka gaga nabawakko tae, namo malasako, anrei, namo cedde mi muanre. Iya kammatu namabbarakka mancaji pabbura. Iyatu iya upagguruang, Pak, iya ko meki manre daging, mitauki ko bembe, de tanre moi, tapi bacangi salawa. Tali iyaro jo bembe'e, bacai, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Podangi, bembe, polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Polokko matokka Nuru Muhammad ipancaji. Tamako ri watakkaleku musiruntu nurna Nabitta muancaji pabbura. Walako barakka. Nappa tala, nappa timmau, bacangi salawa, nappa yemma baunna, nappa yanre kassara'na. Iyanatu naseng to panrita yolo makkeda alai pabbura. Nah. Iyo pui di nappai mita bembe tappa caggiri nasu kolesterol. Awe, di pananrena. Nah, itu kuncinya. Tapalani to? Dipa. Kemudian, makkeda kau nak sembarang. Iya ku madduha ite tanru tunru-tunru itongi duha. Iyamitu ko duha, dua rakang makanja pammulanna. Pas tama duha ya, duha memang ni dua rakang. Pangupuna ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkeda Nabi tanigi-nigi tau madduha ri pammula wettue. Naiya nala pangupue rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua qul huwallahu ke-10. Pasti iyatu to iya masei ko Puang Allah Ta'ala. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasa mo tajama iyaro. Makkeda tau panritae, namo cicemmi mujama seumur hidup, yang penting pura mujama. Duha di awal. Ya matu ko tette 10, tajamani enneng rakanna, mancaji awwabing yasenna. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana, yaddampengengi dosae 50 taung ettana. Yang kedua, waktu awwabin itu pallawangenna mangaribi issae, enneng to rakanna ko tu. Tapi yang paling kuat hadisnya itu adalah ujung duha. Makkeda ketika anak unta kepanasan. Nah, itu cahayana matanna essoe, pabokkani kassie ko tette-tette 10-i. Maka di situ dikerjakan enam rakaat. Sholat awwabin ipungsinna. Iyaro aga maknana itu awwabin, orang kembali. Nasaba pole makkareso metta purana massempajang subuh. Melo makkareso metta pallawangang, apa loro itu melo 6 jam. 6 jam nappa tama, lebih, bahkan 7 jam. Makanya rewe ko tette 10 massempajang. Makanya disebut awwab, orang yang kembali. Nah, ya, ko engka tau massempajang okoro enneng rakanna, makkeda Nabitta, padai ko massempajang sunna 12 taung ettana. Yaddampengengi dosana 50 taung ettana. Makanya engka makkeda sempajang sunna toba. Biasa mo tajama ero di? Biasa mo. Ya ko de tulle ero sempajang sunna e. Kan duha e kan dua. Pabbura uttu. Ku dua rakang ya. Makkeda Nabitta, sininna leto'na watakkalemu passidekkana Puang Allah Ta'ala. Itu hanya hak pakai. pinjaman. Maka sedekahi itu dengan dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi. Jaji, yako ciaki mangilu-ngilu tu, ta adduhaki. Karena pasti isidakkai watakkalewe. Apa de tu ya punnai napinrengeng maneng itu Puang Allah Ta'ala. Itu ampai attengi ruba, Pak. Attengi ruba, Bu, ah. Aja tarubai. Iyaro annitta ko mallempu ipakuaniro. Yako meki ko mompa-ompa talebanni cilla, tatari cilla, tatambaiwi. Aja tapalette ila yase pada tikungangnge tamo ko he. Makkunrai tomi upoda, Pak, de to nengka uruntu aroane mappalette anning. De to gaga koe? Ha? Ah, seddi gaga, Ustaz. Iya. De na wedding, Bu, napinrengemi Puang Allah Ta'ala, ipakemi. Tenne di punna. Jadi, yako anu yinreng aja tarubai. Ko tinrengi otona tauwe, oto Fortunerna aja tatolai kaca spion na kaca spion motoro aja. Ah, makanya itu alis boleh diperindah tapi tidak boleh dirubah. Tapahanni? Isitta ciddi mangolo saliweng, ciddi lao laleng katollo benreng. Iyalenni kawa na makanja lempuna, de na mereka kapalabai. Ulua, pakkuiniro aja ni rubah. De na wedding. Inga e penya, macca makkunrai e wita nabalo ina matanre. Iya. Bulu mata isambu mappamulai anti bale gangka anti tornado engka maneng. Tapi de to nakko tau Penrange de. De. Ha? De gaga de nakko. Syukuri pemberian Allah. Aja nasaba macai itu Puang Allah Ta'ala kui rubai pabberena. Jadi tasukkurukiwi. Makanja'ni tu annitta, makko memang toni tu sikanangang. Apa linro macike, pili maponco, sadang cima, inga penya, mata mallempu, makanya anningnge pallempu. Iye, makitu. Iya upuidi ite peleng India e, menre anninna. Menaccuri. Iyaro tae Ara matanre inga'na, keturunan Ara, malebba linrona, lonjo mukana. Mompa bulu matanna, jaji ko leko i menre sicoco. Iyo pidi linro macika ipenre, pada sampa boro motoro tassie. Ega modele'na. Iya, tapahang ya? Kemudian, eko madduhae, iya ko pa, de nakasiasi namate naseng Nabitta. Tidak akan fakir. Jadi, iya ko engka tau melo sogi na dua rakami duha na pajaiwi. De nadapi iya papa. Iya ko meki tama suruga enneng rakanna. Puang Allah Ta'ala janci ki hadis qudsi. Siapa yang melaksanakan sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Engka pintunna suruga yaseng duha, iyaro tola matu. Nyampe makkeda, namo tu padduha engka to surugana. Namo to massidekka engka to surugana. Pada na sidekka, ria. Ya sena ria e, sedekah aga? Sedekah ikhlas. Ya ikhlas e tellung rupa. Biasa ni massumbang tau e tasuro lo mala sumbang. Depa nengka di. Kato melo sumbang talebbami goncing onro di, takanangke goncing nalono mualo koro. Depa nengka. Maga memang. Oh, mitauki makkeda iya ko nala manengi de gaga. Iya. Berarti depa tatawakkal to? Ah, iya ko makkitu pale tarubai. Iya ko loki masigi e, taparikantongi dita, patama maneng di 100, di 50, di 20. Iya ko lalu cilengengi akapejjenni aja titai. Tagastangi satu lembar atau dua lembar, nappa tapatama, aja takapesai kale di 100 malengngoi. Tajeppu banni, sembarang tajeppu aja titai tapatama ko cilengengi. Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga, de to bilangengi uparewekengi. Nah, itu makanja. Biasa ni massumbang makoro. Yo pokapang idi malau lisu lima kata di 100 surupe matama. Itu gaga. Kemudian yase'na iyaro engka mopa. Aga, de tissengi makkeda niga tau tasidakkai. De to nissengi makkeda niga sidakkai. Sappaki pesantren pakapala okko Penrang. Tongka ke okko Pare-Pare atau di mana saja. Pesantren pakapala Quran, tatelepongi ustazna. Makkeda engka ga ko tu Pak Kiai anak yatim piatu atau anak fakir miskin massikola. Kada engka, kada iya siaga pakkamajana siuleng. Makkeda ibaratna 500 sebbu atau 700 sebbu. Tapodanni, aja mo tapodang asanna ero nanae. Aja to tapasiruntu'ka. Aja to natisseng asekku. Meloka uwajarengngi pakkamajana uleng-ulenna. Aja tellokko ro pesantrengnge, tatransfer bawanni. Jaji de nengka tissengngi makkeda niga tau tasidekkai. Iyaro nanae bantui de to nissengngi makkeda niga bantui. Selesai matu hafalanna, siruntuki ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantui iya nanae wettunna massikola. De to nissengngi makkeda idi bantui. Iyanaro tau naseng nabitta de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng nijempu, ipenre okko ila rafiqil a'la, dari situ masuk ke surga. Appa onro de nonri lao. Nomoro siddi de nitimbang amala'na, de to nalao sipulung okko padang mahsyar, de to naoloi mizanullah, de to nolai letengngi siratal mustaqim. Apa iya ku irissengngi tau isumbangnge, maderri masussaki. Siduppaki nase, "Dia tu mita deceng kene tania iya." Tania kan. Apalagi ko berhasil ni tena sohe, mita ni. Gara-gara iya mi tu nama deceng, mita gara. Atau napakere-kerengi, purani bantu tapi de najampangiki, nasala wenjo, na tau de toni semma terima kasih. Iya mo padecengi biasa na de naningerangi pappedecekku, mita ni gara. Iyo poko de nirissa de to nissengi, tidak ada beban. Itulah orang yang dijemput. Iyami ko iyatu mappasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampallo, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Depa na langsung. Iya. Usahakangi nengka malatta makkoro, Pak Bu. Iya kongka lasa kennaki, nakennaki kanker, angkat tangan ni dottoro'e, assempajang sunna di dua rakang, tapangoloi. Eh, Puang, engka passidekkaku makollokko atammu. De tu gaga missengngi sangadinna idi, Puang, naiya. Willauwi barakka'na iya paddissengekkue, tapasauwangnga iya lasakkue. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Ko de naga pakkuraga. Iya ku iya tu makkeda tanpa nama 10.000 melo ipake bertawassul, de tappangala-ngala. Pak mega tau makko apa? Iya ko 500 sabbu nassumbangeng asenna nateppu. Iya ko 10 sabbu asenna Puang Allah Ta'ala. Naseng karena Allah 10.000. Iya ko 500 sabbu asenna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wih, asekku nabalu ko cedde na bereng." Itu, itu, itu. Tapi de to ka tau penra makkoro di. Iya, mestinna tapasiselei. Iya ko 500 sabbu, kadani karena Allah. Iya ko 5.000 asetta tateppu. Itu. Iya, itu. Itu kita dalam tasawuf itu sul adab itu. Bersedekah sedikit menyebut nama Allah, ketika bersedekah banyak namanya yang disebut. Berarti itu riya sebenarnya. Gitu, gitu. Jadi, kemudian, upasangi onahe, tapakanjaki, sapparengi laleng iyaro makurangnge nola tena iyaro tola, supaya de ta anteri. Iya ko de tulle salawa e tona tapakanjaki. Bacai minimal 1.000 dalam sehari. Sisebbu. Kada kega na salawa, Ustaz, engka malampe. Salawa kaminang sukku Bukhari Muslim. Iya na salawa kaminang makanja naseng Nabitta. Nabitta langsung makkeda, apa makkutani sahabat, kada kega salawa kaminang sukku ya Rasulullah. Makke Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tapalak miro. Iya ko malampe iyaro, tali maponco cedde. Kega? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, tapolopi, kamopa. Allahumma salli ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, engka pa maponco. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, mate bawanni. De na gaga maponco na. Iya maniro, salawat Jibril asenna. Iya na makanja ibaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Baca ke sisebbu sesso. Tapi aja tapake millau doang. Sisebbu ko misalnya soye, soye. Salasa, tabacai matu sisebbu, baja sisebbu, nanti malam Jumat baru kita sholat sunnah hajat dua rakaat, nappa tabaca ke sisebbu, nappaki millau doang. Jaji siminggu ibaca, wenni Jumapi nipake millau doang. Engka bola mi balu cia tarala, tapake iyatu. Engka bola ibangun na cia tattamba pembangunanna, tapake iya tu. Engka hal-hal masussa toloi, tapake. Tapi aja na iyaro tingngerang. Meki mabbelu bola, toli bola dingngerang, Allahumma shalli ala, sallallahu alaihi wasallam. Aja. Nabitta Puang Allah Ta'ala tingngerang. Tapi purapi matu tillauwi barakka'na iyaro supaya bisa begitu. Tapi sisemmi, yonri millau doang. Wenni Jumami, wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, baca bammi sisebbu. Nah, wenni Jumapi, na to massempajang sunna hajja, nappa to millau doang. Itu barakka'na. Nah, iya ko engka gaga mi balu na cia tarala tapake. Namo anak dara ko cia laku, iya mato tibaca. Iya. Janda melo mallakkai ko melo mopi. Lagi, Bu. Iya, sallallahu ala Muhammad, maponco mi salawat Jibril asenna. Saba iya tu Nabitta salawaki memang sebelum ipancaji secara utuh. Iyana riaseng salawat Jibril. Kemudian engka cedde perlu sampaikangngi berkaitan lokko Nabitta. Makkeda iya tu Nabitta, Pak, iya lemme mettui hak ko Puang Allah Ta'ala wedding passalama'i umma'na. Makanya sujud tu Nabitta mangillau, sujud ki olona Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Dari situ disebut diberikan syafaat dari irfa ra'saka, angkat kepalamu ya Muhammad. Makanya Nabi itu bisa memberi syafaat. Jaji, ko to metta massuruga, Pak, dua mi tu lalenna, pammase mi siba syafaat. Iya ko pammase hakna Puang Allah Ta'ala, de gaga missengngi makkeda kega iyaro. Kega sempajangnge gaje ti masei, puasae ga iya masei, de nirisseng. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinu nijami tama suruga, hakna Puang Allah Ta'ala, hak prerogatif. Tapi engka yaseng syafaat, iya ko syafaat e manessa. Assalawaki akkasiratu ko wenni Jumat, janciki syafaat. Apala inna ataina sering membaca surah Al-Kautsar, itu juga jalur syafaat. Yang ketiga, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalamu ye. Tabaca iyaro, Bu, abaca kapitu ko puraki massempajang, ko de tulle katelluna. Raditu billahi rabba. Makanja ko ya katenni aroe. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka tambai, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Iya tu naseng Nabitta, nigi-nigi baca iya paddoangengnge, laiwerrungengngi hawa pole ku ilalenna suruga, langsung tamu ko atinna, sehingga tuli manyameng kininnawa. Iya ko engka tau cia tennang atinna, tasuro baca iya tu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya semmatoi sahada'nya ruh. Iya matotu yaseng sahada pammulangnge. Tapala moto? Pabbura ladde tu, Bu. Iya tu syafaat, maka Nabitta, siapa yang membaca tujuh kali atau tiga kali, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Iya ko tennia iyaro dua ayat terakhir At-Taubah, laqad ja'akum. Tapala mato iyaro to? Surah ke-9 ayat 128, 129. Ibaca kapitu ko mangariba, kapitu ko subui. Iya ko de tulle iyaro, engka mopa. Aga, iya ko bangngi te tabaliwi bangnge. Nappa baca doa sesudah azan. Itu juga dijanjikan syafaat oleh Rasulullah. Yang penting tajami kega meta pitte. Engka maneng mo tu laleng. Kemudian yang terakhir, bermimpi ketemu Rasulullah. Siapa yang pernah bermimpi? Iya, ko meloki mannippi siruntu Nabitta, saya dikasih amalan sama mursyid kami itu. Ajenneki sukku, puraki, yasengnge majjenne sukku, akkatellu-tellu manengi. Cuci tangan tiga kali, kumur-kumur tiga kali, memasukkan air ke hidung satu kali, basuh muka tiga kali, tangan tiga kali, tiga kali aja naciceng. Mengusap kepala dengan telinga itu satu kali, kemudian mencuci kaki. Ko pura ro ilodonni, baca doa sesudah wudu. Pura kiaro ilodonni, eh Puang, iya jenne upake meloka mewe siruntu Nabitta. Saya ingin ketemu dengan Rasulmu, ya Allah. Nappa talaki pakeang makanja-kanja, aja na sembarang. Sebagai pakaian yang kita pakai untuk menjemput kedatangannya Rasulullah. Nappaki liu sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi. Baring. Tabaca paddoangengnge, nappa tapkiringa selleng Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nappaki tillau Nabitta hadere. Ya Rasulullah, kumohon, beri aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sekali. Minta setiap malam. Makkeda gurutta, iya ko ciceng mi millau wedding memang de, tapi minta setiap malam. Pak Camat ko tundangnge keciceng na de nahadere, bawassi undangan bajanna. Iya ko de mopa nahadere, tabawassi undangan. Iya ko de mopa tahadere, tabawassi undangan. Akka 40 mi tabawang undangan. Insya Allah hadere. Makko matu itu Nabitta. Ketika engkau mengundangnya setiap malam, 40 malam berturut-turut kau mengundang dalam mimpi, insya Allah dia akan mendatangi. Iya ko de nengka tannippi siruntu Nabitta, jangan salahkan Rasulullah, tapi salahkan dirimu karena engkau tidak pernah mengundangnya, dia datang. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.